Ayan na. Okay. Gusto yung damo. Sa damo lang yan dumudumi. Kakain ba tayo? Yes, we should. Dila din kayo, dila din kayo. Isis! No. Come here. Not there. Isis. Come on. Good girl. Yes. Very good. Good girl. Yes. We, sige nga, akit ka doon. We, sige nga. Here. Oy, matalino. Good girl. Wee! Kasi pag nasa damo siya, para siyang maging rabbit. Oo. Parang may spring. Ang cute eh. Baby pa lang siya, ganun na siya tumakbo.